Hello, people! Asya po ini hiya an kasumpay han akon video han pagkuha namon han tahong. Narasahan la po hi Papa Will pagpinanguha han tahong didto ha ila room, salit napadamo po an iya kuha. Kay imbis nga pansura-sura la adto namon, nagdamo lugod inin hiya. So, ipapasuri po namon an sobra para mahimo liwat nga kwarta ngan maipalit namon han iba nga panginahanglanon ha balay. Nasiring ako kan Papa Will nga tama na iton kay karadamo na hito ngan usa pa, padakuon ta pa anay ito nga mga tahong kay diri pa gud talaga hiya dagko, diri pa kasi hiya harbison, mga madi. Dapat kasi, it tahong hina-harvest po iton hiya 8 months to 1 year. Ini po nga amon tahongan is 5 months pa la po. An kaupayan la hini kay nakag-testing na po kami hini paggisa, ngaran gurugudti pa po hiya, unuran po hiya, matambok po it iya unod, diri po mga pila. Maupay po hiya nga klase hin tahong, mga madi, kay kun ano po kadakmol an iya balayan, asya gihapon po an iya unod. Maupay it kakamot ni Papa Will na ayon hiya pag-alaga hin tahong, arayunan hiya hin tahong it iya palad. Salit, kumbaga pila it iyo mga tahong dida, ipahiram la kan Papa Will, matambok iton hiya. Hagi, mga madi, hito nga takna mahingit-hingit na kay malanit-lanitan na an sirak ngan usa pa udto na. Salit, lumarga na kami hito ti pauli kay malanit na gud an sirak ngan usa pa magtutuon pa ako, mamumuriga pa hito nga amon dara nga tahong. Pag-abot namon ha pantalan, ginpadali-dali ko ito ha iya paghimay ngan limpyuhan. Pastilan kay diri la ngay-an usa ka balde an amon nakuha. Hapit mapuno an usa ka banyera. Gintuyo kuno ito niya kay para makabaligya hiya, tapos makapalit hin gasolina para sunod nga panagat may-ada hiya gagamiton, ngan an iba pa po is panggastos namon, balon hit kabataan, para buwas nga adlaw. Ngan ira gihapon igparasahe tikadto ha eskwelahan. Ginpapagdali ko na ngani hiya dida, mga madi, kay aadi alas 11:30 na han udto. Tapos waray pa ako makapagtuon, waray pa makagluto hin sura. Ngan ipapasuri pa it iba. Nagtawag na la kami hito dida hin magsurudoy. Tapos, mga madi, kahuman po hito magpasudoy, nagsun-ad na po ako. Charan! Fast forward nga po, mga madi, naluto na po an amon ginisa nga tahong nga amon sura. Tapos may-ada kami prito nga isda. Kay pareho naman kami, mga madi, pinanrurunsan na, nagdungan na kami dida pagkaon an amon bunso nga hi River. Human na po hiya kumaon, bumalik na hiya ha school. Salit kami na la nga duha dida it nakaon. Kapag may-ada po kasi klase, kami la nga duha it tawo didi ha balay. Fast forward nga, mga madi, human na po ako kumaon, kun nakita kamo it binaluk-an hit akon kinaunan. Oo, naka-arrange po ito niya, sugad po kito nakaon. Pero it akon padis, kita it iya, di ba, nagsasasarang. Maaram kamo, mga madi, kun kay ano nga gina-arrange ko ito niya, hin nakaon ako it mga binaluk-an. Kay para diri halata nga nakaubos ako hin usa ka karaha nga mga tahong, o, di ba? Shoutout ngayan kan Paquito Estrellas La Torre, ngan kan Mars Hidalgo ng Babatngon, Leyte. Damo po nga salamat han iyo pagkita han akon mga video. Tapos, mga madi, may-ada kami dida pa ice cream. Kay may dumuong didi nga nagsusudoy hin ice cream. Mga madi, mahuhuman na po an akon video. Kun di ka pa po naka-follow, alayon na la. Kun nadiri ka, ikaw it bahala. Balik ka man gold, nga anwang ka.